Oh my God. Tej muag ntawd muab kuv ntaus mob tas mas lawv tsis zoo siab kiag li. Mus yuav mus pom kuv zaj ntsuab xwb. Mob luv li. Tau kawg los mas tej ko xwb na. Ua li los. Tej muag koj puas ncu thaum nag hmo koj muab kuv ntaus kuv sab tag npaum no li? Ua ntej mus koj es kuv nyob kuv tav no kuv ua cas koj na? Koj muab kuv ib ce ntaus ntsoog tag thaum nag hmo kuv npau suav. Os, ntej mus koj es tsuam tag npaum, npau suav xwb es kuv ua cas paub na? Yog tias tej ko xwb no ces kuv tsis paub paub li na. Tej ko xwb kuv tsis nrog koj lam li os. Npau suav na yog tag li. Tab sis koj nco ntsoov hais tias koj muab ib hwm iav rau kuv lawm na. Li no thiab koj yuav xav li cas xwb. Teem koj nyob kis, tag kis sawv ntxov koj tuaj tom lub roob sib ntaus sib tua na. Ntsej muag koj nim yuav khav hais tias yuav teem kuv mus thiab. Tej mus ntawd kuv teem nws ib hnub taav su no, ua kuv tos tos kuv tshaib plab taag li, nws ua cas nws tsis paub tuaj li, ntshai nws ntshai kuv pob. Ntsej muag, koj tos kuv ntev lawm puas yog? Yog kawg. Ntsej muag, thov koj nco ntsoov hais tias nag hmo koj muab kuv lub qhov muag ntaus tsis tau zoo, hnub no seb koj yuav hais li cas xwb. Ntsej muag, nag hmo tav no koj lub ntsej muag tsis tau zoo li puas yog? Kuv xav tias koj ntaus zeeg kuv lawm no. Ntsej muag, koj tsis txhob txawm maj zoo siab. Koj puas paub hais tias nag hmo koj muab kuv lub qhov muag ntaus mob ib hmos tas no na? Hnub no kuv tuaj no yog pab kuv zaub ntxuab na. Ntsej muag, tsam no koj tuaj txog lawm koj yuav xav pauj kuv zaub liab kuv zaub dlub kuv tau, tso koj pauj. Os, tau kawg. Yog li ntawd koj nkag los tau. Koj txais tau. Ui, ntsej muag koj muaj txuj heev liam puas yog? Zaum no nkag los ib tsis txuj xwb. Ntsej muag, koj saib os. Ua tsis yog. Ntsej muag, koj heev liam puas yog? Ntsej muag, koj liab tsuj tas li ko xwb, kuv siv kuv liab tsuj xwb. Tsam xob tuaj. Ntsej muag, koj heev diam yom, koj tos me me os. Ntsej muag, ntsej muag, koj saib no na. Koj puas tau tuag na? Tau, cas koj tsuj tsis loj tas npag. Ntsej muag koj es twb hais tias yog pab xuav xwb es tsis txhob muab ua loj no. Tsam no mas yuav cas mas. Koj muab kuv ntaus. Moog, moog. Nrhiav hauj lwm rau txhua yaam thiab. Heev ntiam os. Ntsej muag koj mas tsov koj koj li lawm. Koj mas txuj siab kawg yom, tos koj khav npav. Thiab ua tog ua dig thiab. Yog, xyov sab tshaj plaws li. Nyob ntawm no, tham ib pliag. Ib xub ntaus tav no nkeeg tshaj plaws lawm ua no. Koj moog kawm tiav los lawm koj qhab ob peb lug Nyab Laj kuv ze kuv tsi paub ib lu lus li. Tau kawg, koj xav paub lo lus hais los kuv paub kuv mam qhia koj. Siab dev. Siab dev no mas yog, siab dev no mas koj hais tias siab dev no puas yog? Hais tias siab no mas lus Nyab Laj mas hu hais tias nkaa no na, hais tias dev no mas tsov no, nkaa tsov no. Tshuav ib lu lus thiab kuv yuav xav kom koj qhia kuv na, siab ntev no hais li cas? Siab ntev no yog, siab no mas zoo li puas tab kuv hais rau koj hais tias siab no mas yog nkaa no, hais tias ntev no mas zais, mas tias nkaa zais no. Mej cov moog kawm sab koj thiaj li paub xwb. Kuv tus no kawm tiav lawm, koj hais dab tsi los kuv yeej txhais tau tag nrho koj tib si na. Tau kawg, tau kawg. No koj mas zoo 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 zoo. Kuv no lawv hais ib lo lus an kwb yog dab tsi na? An kwb no puas yog? An kwb mas txhais tau hais tias noj mov no. Koj noog kuv mas kuv tus no mas hais mas yeej tsis yuam kev li os. Thaum twg koj mus tso tom tej Nyab Laj thiab koj ho koj yuav noj mov no mas hais koj hais tias an kwb an kwb no mas lawv yeej muab mov rau koj noj xwb mas. Tias mas kuv tus no yeej kawm tiav los lawm, txij no koj tsis txhob tshawj. Li ko tias no kuv mus noj fawm rau kuv li hais li. Mej nyob ntawm no nyob ze ze yog zog mab zog ncuav thiab. Ua ntawd koj puas kam qhia seb koj puas kawm tau thiab koj puas paub tej lo lus ncuav es qhia tej lo lus ncuav rau kuv thiab. Kuv nyiam paub hov ntau hov, koj xav noog lu lus twg kiag? Kuv mas kuv mus kawm mas muaj ib txhia mas lawv pheej hais tias มึง tsis keej khim a no. Lu lus koj puas xav noj mov? Puas xav noj mov no los? Tias yus ua ntawd lo lus hais tias noj mov no es hais li cas? Lawv muab hais tias กิน mov no. กิน mov no puas yog? Ua saib tid, muaj ib tug nyuj noj noj nplej tid es hais lus Tsuas hais li cas? Lawv hais tias nyuj nyam nploj no. Nyuj nyam nploj. Nyuj nyam nploj. Lug cub mas has koj le. Tej zaum koj keej thiab na yom. Keej kawg mas kuv tus no nrug cub nyob ib paab paab no paub lug cub thiab. Npawg, mej moog kawm siab tas mas kawm tas los nej puas txawj ya no, txawj kawm ya kawm ob peb yaam no? Ntsej muag koj cas yuav tsuam tas npaum a. Peb kawm no mas nws tsuas tias kawm ntawv xiab xwb tsis tau hais tias kawm txuj ci xiab no, mas tsuas yog xiab no peb kawm ntawv xiab no xwb. Li ko xwb kuv ntshai tas moog kawm ko, kawm ya no los. Yog tias koj kawm ya no mas, o no, nws tsuas muaj ib txoj kev rau koj xwb. Qhov no mas koj tso ib, koj xav kom ya yooj yim tshaj plaws mas koj ntsia mus puag tim sau lub roob siab siab tim ub, koj ya tid los mas ya ceev tshaj plaws sim neej no mas yeej tsis hais ib lo lus li lawm. Ya tim sau es tsis tuag li. Tab sis tau ya ib sim neej tau ya ib zag tuag mas yeej ntxim nyog lawm ho. Peb mas peb tsis tau mus kawm thiab tab sis qhov no mas peb kuj yeej paub tias nws ya li ko mas yog nws yeej ya ib qhov yooj yim tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no li. Ho tshuav ib txoj hau kev thiab koj tau kom xav ya tab sis ntshe koj yuav tsum tau caij dav hlau. Dav hlau mas lawv tias maiv dab tsi ne, maiv xub, maiv uim no puas yog? Yog los, yog los, mas nws mam ya xaiv ib ntam ntuj, koj mas nws mam li yog ya no. Ntawm nug tas no li ua si ntsej muag koj mas npau suav xwb los nim kom ib tuaj no kuv coj koj tsab ntaj he, ntaj xub tua no puas yog? Zoo tshaj plaws yom.